Amen. Amen. Nijoro nari arakantu nari nibajije. Kuna swali nilikuwa najiswali usiku. Noneho nibaza impamvu Satani azahiga abakristo. Kajiuliza kwa nini shetani uwinda wa Kristo. Noneho shuri kwa kantu gatoya. Alafu nikafunuliwa jambo. Irambwira ngo umuntu akijijwe. Niambia mtu akiokoka mu bwami bwa Satani baza bashiraho are international bakavuga ngo uyu muntu uzomubona. Uko kuzimuni wanasema mwenye taona huyu mtu. Uyu muntu uzomubona wa mbere mwenye taona huyu mtu wa kwanza azomutuzane dufite igihembo cyo kumuha atuleteye tutamulipa. Nukuvuga ngo nukubera ko iyo ukijijwe uzuzana ubwami bw'Imana mu bwami bwa Satani kuko isi n'ubwami bwa Satani. Kiokoka unaleta ufalme mbinguni huko. Iyo rero ukijijwe ugatangira gusenga uhamagara Imana ngo izane ubwami bwayo mwisi. Kianza kuomba na kuambia Mungu alete ufalme wake. Utangiye kuzana ibindi bintu bitari muri systeme ya Satani. Meanza kuleta mambo mapya. Mwisi y'umwijima bazabandika umuntu akabawonda abakamwandika bakavuga ngo uzomubona wa mbere. Gizani wanasema mwenye atakaye muona wa kwanza afite igihembo bazomuhemba igihembo kitarabaho. Ataweza kulipwa basi zaidi. Baza izina ryawe ribajyanditse bakavuga ngo uzobona Pastor Rugondera wa mbere azomutuzanire tuzamuhemba. Atuleteye tutamuhemba. Niyo mpamvu Satani ahatwirukanka inyuma. Ndio maana ibilisi utufuata. Haleluya! Tamanya rero kubera kuko turi wanted mu bwami bwa Satani. Hakuna muda kwa sababu tunawindwa. Igihe cyose yo kubona kila mara tunawindwa. Wo gutanga mbere bo muhereza igihembo. Mwenye atakupeana ataweza kulipwa. Amen. Haleluya. Niyo mpamvu rero tugomba gukaza umwendo cyane. Ndio maana tunafaa inyuma yawe hari ingabo zishize kukurwanirira. Haleluya Yesu. Zoherejwe n'Imana itakwemerera ko urengana. Kubera rero ko twatuzana ubwami bwa butari ubwa hano tukabuzana mwisi mu bwami bwa Satani. Kwa sababu tunaleta ufalme wa mbingu. Niyo mpamvu tugomba kuba turi kumwe n'umwami w'ubwo bwami kugira ngo aturinde. Ndio maana tunafaa tuwe na mwenyeji. Amen. Amen. Utari kumwe na Yesu Shetani undi umushobora ari kumwe na Yesu. Lakini ukiwa naye Shetani azamubona kama yiruka. Ibilisi utoroka. Kubera kuko ubu n'ubwami bwa Satani. Kwa sababu kunyizana mu bwami bwa Satani. Dunia basi zaturirimbira mu bwami bwa Satani. Tunaimbia huko ufalme wa ubwami bw'Imana buri hagati mu bwami bwa Satani. Ni hano mwisi mu bwami bwa Satani. Ufalme wa mbingu basi uko katika. Tukaza wibaza rero impamvu hakwiruka inyuma nuko. Sijiswali kwa nini unawindwa. Kurakorera mu bwami butari ubwanyu hano. Sababu nafanya kwa ufalme wa Yesu yaravuze ngo nimusha gusenga muvuge ngo data wa twese uri mu ijuru. Izina ryawe ryuba ubwami bwawe buze. Alisema mkiomba ufalme wako. Haleluya. Amen. Amen. Eka turirimbe. Wacha tuimbe. Kubera ko kwirandirimbo yangize ubasha cyane baririmbye imeweza kunigusa sana. Yavuze ngo Yesu yarazutse ku munsi wa gatatu. Basi Yesu alisema akafufuka siku. Maria yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo umwami wanje ari. Maria alisema mfalme wangu yuwapi. Ntabwo yigeze avuga ngo sintumbi ya Yesu. Yaravuze ngo umwami wanje ari. Alisema basi mfalme wangu yuwapi. Yigeze avuga ko Yesu yapfuye. Yaravuze ngo umwami wanje yagiye ari. Aliuliza yuwapi mfalme wangu. Reka rero turirimbe gutyo. Cha tuimbe hivyo. Hanyuma kugira ngo tuze kubahiriza igihe baduhaye. Amen. Fatikanye twese. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Baada ya hayo hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Baada ya hayo hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ndani. Atakusanya ngano kwa furaha ndani.
motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni, tukaa pamoja na Yesu. Wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu, kumushangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni, tukaa pamoja na Yesu. Wataimba
aje gutwara itorero oya ntibigitinze guriya ndamubona guriya araje nimwitegure mumesi bishura mu maraso y'umwana w'intama nimwitegure mumesi bishura mu maraso y'umwana w'intama. haleluya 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 amen amen twongere duha Imana icyubahiro Tumupe Bwana utukufu tena. dufite imana itugenera uburinzi buhoraho kuko buri wese yamugeneye umumarayika umwitaho. dutange za haleluya ngazi Haleluya kama ngapi? haleluya haleluya duha Imana icyubahiro n'abiki Amen. Bwana utukufu sote. inyuma Haleluya. yawe hari ingabo zishinzwe kukurwanirira zoherejwe n'imana itakwemerera ko urengana. haleluya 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 amen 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 haleluya amen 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 haleluya duha Imana icyubahiro Tumupe Bwana utukufu. duha Imana icyubahiro Tumupe Bwana utukufu. kubera ko Yesu yaducunguye Sababu Yesu yaraducunguye Yesu Yesu ametuokoa. Yesu yaraducunguye Alituokoa. Yesu yaraducunguye Alituokoa. haleluya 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 zoherejwe n'imana itakwemerera ko urengana. haleluya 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 amen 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 haleluya amen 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 haleluya duha Imana icyubahiro Tumupe Bwana utukufu. duha Imana icyubahiro Tumupe Bwana utukufu. kubera ko Yesu yaducunguye Sababu Yesu yaraducunguye Yesu Yesu ametuokoa. Yesu yaraducunguye Alituokoa. Yesu yaraducunguye Alituokoa. haleluya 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 amen amen twongere duha Imana icyubahiro Tumupe Bwana utukufu mara tena. haleluya Yesu ariko umuntu utazukizwa kweli Yule ambaye haokoki kabisa. azayihemukira kabisa kuko nta byishimo bingana no gukizwa Kuna furaha. ntabyo nabonye mu isi ntabyo Hakuna. ntabyo Hakuna. nta byishimo bingana no gukizwa Hakuna furaha. ufite Yesu Ukiwa na Yesu. kagendana na Yesu Tembea na Yesu. ubu uri amahoro mu isi Uko salama duniani. haleluya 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 duha Imana icyubahiro amen haleluya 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 haleluya. Yesu ni muzima Yesu Yesu yuhai. yarazutse Yesu Alifufuka. yicaye iburyo bw'Imana Ako kumbe. abandi bose bazabizera abantu bapfuye Wengine wana- ariko twebwe
twiringiye Yesu wazutse wicaye Turamwamini Yesu ari muzima. Yesu ni muzima, Yesu yuhai. Yesu ni muzima. Yesu Hallelujah. yuhai. Niyo mpamvu tuba dusenga kumva, Ndio maana niyo mpamvu tuba tuvuga kumva Yesu, tunaongea nasikia. tuba dusirimba Yesu akumva, kuko Yesu ni muzima. Kwa sababu Yesu yuhai. ni muzima, Yesu yuhai. Yesu ni muzima. Yesu yuhai. Amen. Amen. Arakantu ndashimiye yacuranze ku cyumweru n'agategerejo, Kuna kitu ndashimia ali namuhereza n'abacurange bukeya. tamkabidhi aweze kupiga hivyo. Tambuka. Hari ikibazo saba abacuranzi n'inshuti zanje bombi. Turaze ako kantu gusa karamfashije. Hari akaritime yacuranze ku cyumweru vuba. Gira tuze gutanga umwanya ku magarikiza. Amen. Hallelujah. Uko se murishimye ba? Mmefurahi. Duimana cyubahiro bice. Tumupe Bwana utukufu aliyotesa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ngani baducurangire. Bwana asifiwe. Amen. Kanaje ntangiye gusarira wimwe Haleluya moja. turangiza dukomeze. Alafu tuendelee. Turanezerewe kandi kongera kuba hano hantu uyu mugoroba. Tumefurahi kuwa hapa leo. Imana ishimwe kuko iduhaye umunezero. Mungu asifiwe kwa ametufurahisha. Ndatanga gusarira wimwe Tashauti haleluya moja. iturangiza dukomeze. Alafu tuendelee. Bwana asifiwe. Hallelujah. Twese tubana Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Curanga. uri mana yo kwizerwa Hallelujah. uzahoraho uri mana yo kwizerwa No kwizerwa uri agacuko guhinduka ko guhinduka agacuko guhinduka kakugaragaraho uri mana yo kwizerwa no kwizerwa uri uri mana yo kwizerwa agacuko guhinduka agacuko guhinduka
America. Hadi sesle de var America. wagize neza kubwo uyu mugoroba mwiza uduhaye, umugoroba w'umugisha, umugoroba wo gushima izina ryawe mwami Yesu. Uhimbazwe Mana, turaguhimbaje Mana, uhimbazwe Mana, shigwa hejuru mwami Yesu. Ugize neza kubwo umugoroba mwiza, uyu n'umugoroba mwiza w'umugisha waduhaye Mana Yesu. Mwanditsi yanditse neza avuga ngo turabishimiramo, yaravuze ngo kubimenye turanezerwa kuko tubugeze mu mwami Yesu. Tugushimiye ku byiza batugeneye uyu mugoroba Mana, kugira ngo tubashe kunezerwa mu nzu yawe Mana, mu izina rya Yesu. Bana natwe tugirire neza, Mwokozi w'Imana gaza muri iki kibanza, ukae pamoja nasi na utende miujiza katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Barikiwe sana abavuye kuramya no guhimbaza Imana mu ijuru, bamugisha wenyewe tamatisha, barikiwe sana ndetse n'abayumva Imana ibahe umugisha. Amashimwe